Atmanirbhar Bharat amadi lamdam sigi higher education sector gi chakot khongthangda yumfam oiba BJP gi manifesto atubada lautoklani ngarang nahan party kharana miyamda tat tawba manifesto lauthokiba adumna BJP di khak tawroi practical oiba wafam da yumfam oiba manifesto semgani haina Manipur gi chief minister Biren na phongdokre wafam asi porompata leiba Imphal East DC office da Mikhal gi nomination file tawba laktuna phongdokibani mafam aduda BJP Manipur Pradesh ki president A Sardasu thunglaki makhata na Biren na phongdokibada Naitom lepa senthok lambi leiba lamdam ama oihanduna matik chaba nahasingda thabak pinaba pandamda Atmanirbhar Bharat ki tung inna manifesto semgani masida natana lamdam sigi higher education agriculture yauna tongan ba hiram singi chakhat khongtang purakna ba honagani loinana Mikhal gi oina BJP party ki star campaigners ki list semba leire athubada miyam da khangalagani amadi Mikhal gi damak apamba mihut khanbada miyamna violence ki oiba thabak thoram sing sogat loisi haina makata ki I am going to focus manifesto si koi na pirakador si Atmanirbhar Bharat I di koi self-reliant to inena bagi youth singi unemployment issues sing the koi na hanadagi startup adu social sector sing the pira ibasmaina hena mohena social sector sing the empowered orokanda investment chawna orokanda koi the skill development gi kuthanga priority piba adagi higher education gi institution ching hangtong na bagi adugumba pandam mai koi yorkani adagi sports ki infrastructure da koi gi modern technology koi gi training mapanda satna to bui anana bagi adugumba gi pandam mai koi yauri adagi agriculture sector da aduga koi horticulture sector da koi pura state sidai da koi kainogi koi gi kare haitare organic ki onkhat na bagi pandam khoi da lairi adamai ta guna sector ayambada maroina higher education gumbagi da hena emphasis pirkan adamai am daina apel tawning mse election si yaringai violent yahon gumsi aduga mana apamba mana aning badu manung da thada gadam ni ugudab sunate adana masidai da hoji khanna da chaina da tawbusim tadi tawbiganu haidana masimai apel tawning mayam